Salut tout le monde! On se retrouve de nouveau dans cette nouvelle vidéo. Les filles, on va faire une révision de la séquence 2 du projet 3. Alors qu'on a commencé la séquence 1 qui parle des énergies renouvelables, le projet 3, ou la séquence numéro 2, qui le thème تاعها المحور تاعها مختلف على la séquence 1. Donc la séquence 2, elle parle des bons gestes d'un éco-citoyen. Les bons gestes à faire pour un éco-citoyen. Alors, حنا دايما كيما تعودتوا معايا قبل ما ندخلوا في n'importe quelle séance نشوفوا d'abord وشنو هما les mots clés de la séquence هذه تسمى الكلمات المفتاحيه اللي نحتاجهم سواء في لو تكست ولا في لا برودكسيون ايكريت وشنو هما les mots اللي لازم نكون نعرفهم باش نفهم à peu près la séquence هذه de quoi elle parle. D'accord? Donc, هنايا les mots clés اللي عندنا في la séquence هذه. Par exemple, on commence par le mot gaspiller. C'est un verbe. Le verbe gaspiller معناته يبذر. D'accord? يبذر كاش حاجة. Par exemple, il gaspille l'eau, il gaspille l'électricité. Gaspiller معناتها يبذر. Maintenant عندي le nom, le gaspillage. Le gaspillage معناتها bien sûr التبذير. D'accord? Maintenant عندي تاني كلمة un gaspilleur. Un gaspilleur, c'est quelqu'un qui gaspille, اللي يبذر, c'est-à-dire المبذر. Gaspilleur معناتها المبذر. عندي تاني le verbe économiser اللي هو le contraire de gaspiller, ضد تاع gaspiller. Donc économiser معناتها يقتصد. Donc il faut toujours économiser. Économiser l'électricité, économiser le gaz, l'eau, etc. Donc économiser معناتها يقتصد. عندي aussi un mot que نتلاقاو به بزاف في لا سيكونس هذه اللي هو les déchets. Les déchets معروفين درناهم ديجا من قبل اللي هما النفايات. هنا برك on va rappeler نفكروا بلي les déchets synonyme تاعها c'est les ordures. Les déchets c'est les ordures. منها نشوفوا نكتشفوا le mot le tri. Le tri des déchets. Le tri معناتها الفرز. فرز النفايات. Le tri des déchets معناتها فرز النفايات. D'accord? Après le tri, بعد ما نديروا les déchets هذوما نديروا لهم un tri, نديروا لهم فرز, on va les recycler. Donc le recyclage هو إعادة التدوير. Donc لهنا راني في les déchets. عندي le tri اللي هو الفرز وعندي le recyclage اللي هو إعادة التدوير. عندي aussi un verbe que j'utilise بزاف في les consignes هنا في la séquence هذه اللي هو le verbe éteindre. كي نقول par exemple éteindre la lumière معناتها نطفي la lumière, نطفي الضوء. Le contraire تاعو c'est le verbe allumer. D'accord? Éteindre c'est le contraire du verbe allumer. Éteindre la lumière نطفي الضوء, allumer la lumière نشعل الضوء. D'accord? Donc هادوما à peu près les mots que je vais utiliser بزاف في la séquence هذه اللي راح نتلاقى بهم في les textes تاع les sujets ونتلاقى بهم تاني في la production écrite. Le texte كيفاش راح يكون؟ Le texte راح يكون هكا à peu près كيما راكم تشوفوا في c'est un texte تاع le livre تاعكم. هنا il est pas clair ماهوش واضح بزاف بصح راكم تعرفوه راهو في le livre de lecture تاعكم. Donc le texte يجي على شكل des consignes, على شكل نصائح. D'accord? Un texte يكون على شكل نصائح, des conseils ولا des consignes باش نحافظوا على البيئة ولا باش نحافظوا على الماء ولا etc. هذا هو يكون à peu près الموضوع تاعكم تاع le texte et تاع la production écrite. Et la production écrite كي تفكرت أنا درت لكم une vidéo نخليكم الرابط تاعها في صندوق الوصف comment écrire une production écrite على l'importance de l'eau et comment la préserver كيفاش نكتبوا الوضعية بطريقة les consignes ولا التعليمات. D'accord? Allez, on prend une leçon اللي عندنا في la séquence هذه اللي هي comment exprimer l'obligation. كيفاش نعبر على الوجوب. L'obligation يعني لازم ندير هذيك الحاجة. C'est ça l'obligation. Donc, en français, باش نعبر على الوجوب, باش نقول بلي هذيك الحاجة لازم عليا نديرها, عندي deux façons. D'accord? عندي deux façons. تعودتوا معايا toujours نخدموا بمخطط هكذا صغير. ابري هذاك المخطط تشفى عليه, تقدر تكتبه في الكايي تاعك, تقدر دير له كابتور ديكرون, مي المخططات اون جينيرال بلي كولور وكل شيء يرسخوا في الذهن تاع التلميذ. Alors pour exprimer l'obligation باش نعبر على الوجوب, je peux utiliser déjà le verbe falloir. Le verbe falloir. Le verbe falloir هذا c'est un verbe خاص هكذا. وش الخاصية اللي فيه؟ انه il se conjugue seulement
avec le pronom impersonnel il. يعني الverbe falloir ما نصيبوش conjuguer ما نصيبوش نصرف مع كامل les pronoms personnels. ما نقولوش je faut, tu faut, il faut. Non. Le verbe falloir يتصرف برك. Il se conjugue seulement avec le pronom لاحظوا impersonnel il. اش معناتها impersonnel يعني غير شخصي. يعني il هنايا ما يعبرليش على شخص معين. il هنا il est impersonnel. كيما نقولوا احنا بالعربيه يجب. يجب هذا ما كانش ماشي انسان يجب. D'accord? Donc, il ما يرجع على حتى personne نسموه un pronom impersonnel. D'accord? Donc, le verbe falloir هذا اللي يتكونجوغا غير مع il كيفاش يتصرف كيفاش يتكونجوغا نقولوا il faut ولا في لا فورم نيجاتيف نقول il ne faut pas. هذا برك لا كونجوغاسيون تاعو هذه هي برك لا كونجوغاسيون تاعو. Il faut il ne faut pas. يجب لا يجب. Après il faut, il faut عندي un verbe à l'infinitif, c'est-à-dire il faut زائد un verbe à l'infinitif. Par exemple, il faut manger, il faut préserver, il faut protéger. Toujours moi il faut عندي un verbe à l'infinitif. هاد la façon d'écrire هذا le verbe falloir مع il نسموها la tournure impersonnelle. La tournure impersonnelle يعني غير شخصية كيما كنا نهضروا على il بلي impersonnel. C'est la tournure impersonnelle il faut pour exprimer l'obligation باش نعبر على الوجوب. D'accord? Donc je prends un exemple. Par exemple, je vais dire il faut protéger l'environnement. Il faut protéger l'environnement. يجب أن نحافظ على البيئة. لاحظوا لي بلي مور il faut عندي le verbe protéger اللي جاني à l'infinitif كيما قلنا. D'accord? Donc هذه la première façon الطريقة الأولى اللي كيفاش نعبر على l'obligation, comment exprimer l'obligation. La deuxième façon comment exprimer l'obligation, c'est en utilisant le verbe devoir. En utilisant le verbe devoir. Alors, le verbe devoir عنده نفس الخاصية تاع le verbe falloir, c'est-à-dire عنده نفس المعنى en fait عنده نفس المعنى يعني يجب. Le verbe devoir في المعنى c'est كيف كيما le verbe falloir. بصح le verbe devoir il se conjugue pas كيما le verbe falloir. Le verbe devoir c'est un verbe normal, il se conjugue avec tous les pronoms personnels. Se conjugue avec tous les pronoms personnels. يعني عنده la conjugaison تاعو كيما كامل les verbes نقول je dois, le verbe devoir au présent bien sûr, on peut je dois, tu dois, il ou elle doit avec un T, nous devons, vous devez, il avec S, elle avec S, doivent. D'accord? ENT. Donc ça, c'est la conjugaison du verbe devoir. Donc le verbe devoir, il se conjugue normal, comme tous les verbes, avec tous les pronoms personnels. يتصرف عادي ماشي كيما falloir. Et موراه كيف عندي un verbe à l'infinitif. سما devoir زائد un verbe à l'infinitif. On peut je dois manger, je dois laver, je dois protéger. D'accord? C'est ça le verbe devoir. Le verbe devoir في المعنى نقدر نستعمله مع كامل, c'est-à-dire je peux l'utiliser avec tous les pronoms. يعني نقدر نقول لازم عليا, لازم عليك, لازم عليه, لازم عليهم. D'accord? Mais le verbe falloir là, il faut ماشي لازم عليا ولا لازم عليك ولا يجب وخلاص. D'accord? هذه هي la différence في المعنى بين devoir et falloir. قلنا le verbe devoir كيما le verbe falloir موراه toujours il y a un verbe à l'infinitif وكيما قلنا ليه c'est la tournure impersonnelle. هنايا le verbe devoir نقولوا عليه c'est un verbe de modalité. هذا هو اسمه, c'est un verbe de modalité. On prend un exemple. نقولوا par exemple je dois préserver l'eau. Je dois préserver l'eau. لاحظوا لي le verbe préserver après je dois جاني à l'infinitif كيما قلنا. D'accord? Donc هاهي comment j'exprime l'obligation en français. لهنا quand j'écris les consignes كي نكتب les conseils ولا les consignes كي نكتب النصائح نقدر نكتبهم ببليزيور فاصون بعدة طرق. هاد المعلومات تفيدكم بزاف في لو تكست وتفيدكم كتر في لا برودكسيون écrite. Alors باش نكتب نصائح وقلتها لكم déjà في la vidéo تاع la production écrite, je peux utiliser une phrase impérative. نقدر نستعمل جملة أمرية, une phrase impérative. La phrase impérative كيما تعرفوا, elle commence avec un verbe à l'impératif. كيما par exemple نقول utiliser un seau
au lieu d'un tuyau pour laver la voiture. استعملوا un seau bidon في عوض ما تستعملوا un tuyau pour laver la voiture. D'accord? Donc, لاحظوا لي le verbe utiliser, اللي بدات به la phrase, c'est un verbe à l'impératif. Il se termine par EZ. كيفاش نقدر تاني نكتب une consigne ou un conseil نقدر نكتبو je peux l'écrire avec une phrase infinitive. Une phrase infinitive معناتها elle commence avec un verbe à l'infinitif. D'accord? يعني par exemple نقول لك prendre une douche au lieu d'un bain. Prendre une douche au lieu d'un bain. من بين النصائح من بين les conseils اللي نقولوها pour préserver l'eau باش نحافظوا على الماء باش نيفيتيو الغاسبياج تاعو باش نيفيتيو الغاسبياج تاع l'eau تبذير الماء نقولوا prendre une douche au lieu d'un bain. لاحظوا لي le verbe prendre c'est un verbe à l'infinitif, il n'est pas conjugué. Donc نقدر نستعمل des phrases infinitives pour exprimer des conseils ou là des consignes. D'accord? La troisième façon, اللي كنا نشوفوا فيها هذا وين, c'est la tournure impersonnelle. La tournure impersonnelle, bien sûr, c'est كيما il faut. نقولوا il faut trier les déchets. لازم علينا يجب أن trier يجب أن نفرز les déchets النفايات. Donc il faut trier les déchets ولا il faut نقدر نستعملها تاني pour donner des conseils باش نمد نصائح في la production écrite تاعي. La dernière façon c'est le verbe de modalité اللي كنا نشوفوا فيه هذا وين اللي هو le verbe devoir. نقول par exemple nous devons fermer le robinet après utilisation. لازم علينا يجب علينا nous devons أن نغلقوا le robinet العين الروبيني تاع الماء après utilisation مور ما نستعملوه. هذه نصيحة c'est un conseil اللي نمدوه في la production écrite quand on parle de la préservation de l'eau المحافظة على الماء. D'accord? Donc ها هي comment j'écris les conseils ولا les consignes في la production écrite تاعي وتاني في لو تكست راح تصيبوهم مكتوبين بوحده من لا فاصون هذه ولا هكا مخلطين منه من اي اتونسيون يقدروا يقولوا لكم في لي كيسيون ودوك تشوفوا من بعد كي نخدموا لي سوجي راح يقولوا لكم relève du texte une phrase impérative relève du texte une phrase infinitive. D'accord? Donc على بها لازم نكون نعرفوا هاد الصوالح هذوما. Voilà, on est arrivé à la fin de la vidéo. J'espère que فادتكم la révision de la séquence هادية. إلا عجبتكم la vidéo وإذا همتكم laissez-moi un petit j'aime وإلا ما كنتوش مشتركين معنا في القناة اشتركوا باش يوصلكم كل جديد. Je vous retrouve les sujets بإذن الله. On va commencer à faire les sujets de composition تاع le 3e trimestre. Je vous dis au revoir et à bientôt.